Kejadian hari ini pas lagi mancing di laut. Tiba-tiba ada burung walet hinggap di joran pemancing ini. Pemancing ini pun membiarkan burung walet itu hinggap di joran tersebut, mungkin ingin melepas lelah sejenak. Kasian mungkin burung walet ini sudah terbang ribuan kilometer hingga kecapean. Pemancing ini pun mengabadikan momen tersebut menggunakan kamera ponselnya.